الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, 2-абилеб апрелалъ ругъелда мина бухӀун букӀана, кӀудияб минаха. Гьеб минаялъе Шамил районалда «Инсан» фондалъ сбор объявить гьабун букӀана. Гьеб сборалда гӀахьаллъи гьабуна районалъул киналниги росабаца. Аллагьас гьезул тӀураб садакъа азариде бахинабеги, бищун хӀажатаб къоялъ батаги, киналго росаби гӀахьаллъана гьеб цӀа бухӀараб бакӀалъе гӀарац кьезе букӀине. Гьелъул къадар бахана 190 000 гъурщиде. Гьаб гӀарац киналниги жамагӀаталъул рахъалдасан «Инсан» фондалъ гьаб гӀарац тӀолеб буго гьаб мина бухӀарал чагӀазул Абубакарихъе. Ай, Абубакар. Аллагь разилъаги, Аллагь къабул гьабеги, азариде бахинабеги, лъимал хъизансан рохун хутӀайги, цӀа балагьасан цӀунаги хай Аллагь.